Inuusuttut 16-iniit 25-nut ukiullit 3000-it missaat ilinniagaqanngillat suliffissaaleqillutillu. Taakku siunissaat qanoruna aaqqiiviginiarneqartoq Oqalliffik aallartippoq, tusarnaarluarisi. Maanilu pulaartoraakka Greenland Perspectivemi misissuinermi aqutsisoq Kuupik Vantasi Kleist, ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen, Nuummi Piareersarfimmi aqqutissiuinermi immikkoortortaqarfimmi aqutsisoq Pavia Nielsen, aammalu inuussutissarsiornermut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq. Tamassi tikilluaritsi oqallilluarisilu. Qujan. Nunatsinni kivitsisussat, tassa inuusuttut 16-iniit 25-nut ukiullit ilinniaqqinngitsoortartut ilinniagaqanngitsut suliffissaaleqisut aamma pisortatigoortumik allattorsimaffinniinngitsut inuiaqatigiinni qanoq nanertuutaanatik iluaqutinngortinneqarsinnaanerat pillugit Greenland Perspectiveminngaanniit nalunaarusiaanni tamanna ersersinneqartunut ilaavoq. Kuupik Vantasi Kleist, tassani takusinnaavara tassa nunatsinni inuusuttut 16-iniit 25-nut ukiullit 3000-it ilinniagaqanngitsut suliffissaaleqisullu. Taanna misissorsimavarsi takuneqarsinnaavorlu nalunaarusiassinni taanna ersattoq. Sooruna tamanna ernumanartutut saqqummiukkissi? Tunuliaqutaq immaqa siulliullunga oqaatigilaaraanni tassa Greenland Perspective tassaavoq Ilisimatusarfiup Københavns Universitetillu suleqatigiiffiat nunatsinni aningaasarsiornikkut siuarsaasinnaaneq pillugu misissuisarfik immaqa taamatut naatsumik oqaatigineqarsinnaavoq. Tassanilu ukiuni kingulliunerusuni nunatsinni aningaasarsiornikkut periarfissat qanorlu siuarsaasoqarsinnaanersoq sammineqarpoq. Siornaak nalunaarusiaq allaat nunatsinni iluaqutaaqqullugu saqqummiunneqarpoq tassani sammineqarnerulluni aatsitassarsiornikkut imaluunniit annertoorsuarnik tunisassiornikkut periarfissat suusinnaanersut. Massakkullu immaqa oqartoqarsinnaavoq taassuma malitsigisaanik sulisorineqarsinnaasunik tunngasut sammivagut. Takusinnaassagullu naapertorlugit, tassa pingaartumik inuusuttut ilinniagaqanngitsut aamma suliffeqanngitsut amerlapput aammalu amerlavattaarlaartutut oqaatigineqartariaqarlutik. Tassa aningaasarsiornikkut siuarsaanissaq eqqarsaatigalugu periarfissat atorluassagaanni soorunalimi nunaqavissut amerlanerpaat sulisorineqartariaqarput tamatigut, apeqqutaatippallaarnagu aqutsisuniinnersut imaluunniit sulisartuunersut imaluunniit kiffartuussisuunersut. Tassanilu qulaajaanermi pingaartumik inuusuttut ilinniagaqanngitsut suliffeqanngitsullu taama amerlatiginerat aarlerinartutut isigivarput pissutigalugu tassa siunissamut tikkuussisuummat. Ila nunatsinni inuit pisortaninngaanniit isumagineqartut taama amerlatiginerisa nalaanni pilersuisussaatitaasullu ikiliartornerisa nalaanni sapinngisamik nukiit tamarmik iluaqutigineqartariaqarput aammalu pingaartumik inuusuttut immikkut sammineqartariaqartutut isumaqarfigaagut. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Nivi Olsen, taakkua inuusuttut 3000-it 16-ininngaanniit 25-nik ukiullit ilinniaqqittussaagaluit, taanna illit ernummatigaajuk? Aamma amerlatiginera. Ernumanartorujorujussuuvoq. Aamma oqaatigisinnaavara imannak uunga killissimanerput ajuusaarnartorujuuvoq. Tassunga killinngisaannartussaagaluarpugut ilaatigut angajoqqaat aammalu meeqqat atuarfii iluamik ingerlanneqarsimagaluarpata ukiut kingulliitsiivat. Taamaattumiguna una ippassaq pinngilaq kisianniuna nunatsinni ingerlariusiusimasoq meeqqat atuarfiannut tunngatillugu angajoqqaallu aamma ilinniartitsisunut ilinniartitaanerit assigiinngitsullu massakkut qaffakaasut, tassa taakkuukkua kinguneri massakkut takugigut. Ajuusaarnartorujuuvoq aamma aaqqinniassallugu ajornanngittuinnaanngilaq. Tassa ilinniaqqissinnaasut saniatigut aamma suliffeqarfimmi imaattoq uleqaterpunga. Vittus Qujaukitsoq. Taakkua aamma sulilersinnaagaluarput kivitsisussatut. Taakkua inuusuttut pineqartut. Illimmi qanoq taanna isumaqarfigaajuk? Tassa qularnanngitsumik suliffissarsiortutut nalunaarsorsimasut saniatigut inuusuttoqarpoq suliffissarsiortutut nalunaarsorsimanngitsunik. assigiinngitsunik peqquteqartut takorloorneqarsinnaapput. Ilaatigut ilinnialerniarlutik qinnuteqartut akornanniit ilinniarniarlutik itigartitaasimasut qiviaanneranni siorna inuusuttut 700 sinnerlugit itigartitaanikuupput praktikkerfissaqannginnertik pissutigalugu. Taava taakku saniatigut piareersarfinni piginnaanngorsartut inuusuttut qiviaraanni taavalu suliffissaaleqisutut nalunaarsorsimanngitsut inuusuttut missingersorpagut 1400 missaaniissimassasut 18-iniit 25 ukiullit. Taamaasilluni kisitsisit 18-inik ukiulinniit 25 ukiullit taakku qiviassagutsigit 2200 sinnerpaat. Ilumoorpoq taanna 16-iniit 18-inik ukiullit ilanngukkaanni taava kisitsisit soorunami annertunerulertussaapput, taamaattumik ingerlaqqinngitsoortartut taakku sioranarpoq. Aamma taamaattumik immikkut iliuuseqarfiginiarlugit Naalakkersuisuni assigiinngitsunik iliuuseqarpugut. Sunamita? Soorlu assersuutigalugu suliffissarsiuussarnermi inuusuttut ilinniakkamik ilinniagaqaleqqinnissaannut fagit amigaatigisaat qaffassarniarlugit ilinniaqqittartunut inissanik amerliliinikuuvugut, taava taassuma saniatigut inuussutissarsiutinik ilinniagaqalerniartunut aamma inissat amerlillugit, taamaasillugu ilinniaqqinniartut amerlanerusunik tassuunakkut periarfissinneqarnikuupput, kisianni tassanngaanniit soorlu oqaatigineqartutut tamarmik ilinniagaqarnissaat taanna naatsorsuutigineqarsinnaanngimmat assassornermut suliassanut sulilersinnaasunngornissaat aamma inuusuttut taakku ilaat naatsorsuutigisariaqarput. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq, ukua meeqqat atuarfiini naammassisartut siunertaqarnerussappata qanoq iliortoqarsinnaava meeqqat atuarfiini? Naalakkersuisuni massakkut taanna passunnerani eqqarsaatersuuterput aammalu siunniussarput tassaavoq 11. klassi peerneqarnikuuvoq meeqqat atuarfiini, taassumalu kingornatigut ilinniaqqiffinnut tigooraasut oqarlutik ilaatigut piareersimanngitsut ingerlariaqqinnissaminnut. Taamaattumik aamma amerlavallaarmata taakkua niveau tassa pitsaassusia aamma sunnerneqartartoq. Taava 11. klassi taanna eqquteqqissallugu siunniunnikuuarput Naalakkersuisuni, kisianni nuna tamakkerluguussanngilaq. Allatorujussuaq imaat isikkulissuarput. Illoqarfinni sisamani anginerni takorloorparput ilinniarfioreersuni, ilinniartoqarfioreersuni. Taavalu 11. klassissagaanni obligatoriskiussanngilaq, tassa tamarmik pinngitsaalisamik 11. klassissanngillat. Atorfissaqartitsisut 11. klasseriarsinnaassapput siunissami piviusunngussappat aningaasatigut aamma takulaariarlugu qanoq naleqarnersoq. Kisianni taava illoqarfitsi qimallugu 11. klasseriartassapput ukiup affaa siulleq atuagarsornikkut pitsaassutsimik qaffassarneqassapput. Taava ukiup affaa kingulleq toqqaareersimassapput sumut ingerlariaqqissallutik. Taava ingerlariaqqiffik sanasuuniarpaa immaqaluunniit ruujorilerisuuniarpaa imaluunniit GU-rniarpaa nakorsanngorusuppaa. Taakku ukiup affaa kingulleq sammineqassooq. Taavalu trænerneqarlutik isaasalerlugu taassuma tungaanut. Amigaatigivatit taava tuluttut, matematikki ukulu. Soorlu taamatut atorneqassalluni ukiup affaa kingulleq. Tassani naatsorsuutigaara inuusuttorparpassuit nakkaaginnartussaagaluakkagut unittoorlutillu pinnginnissaat suli nakkaannginnerani ingerlateqqinnissaat tassani upperivarput. Taanna 11. klassi eqquteqqinneqarnissaa qaqugu pilersinnaassava? Massakkoqqissaaq qanoq aningaasatigut naleqarnissaa misissorpaat atorfilittat. Imaakkami kollegiaqartariaqaramik. Folkeskolemi meeqqat atuarfianni inissaq taanna ernumananngilaq. Ilinniartitsisut pigereerpagut atuarfillu. Kisianni inissai kollegiartariaqassagamik taavalu aamma meeraammata suli tapersersorteqarnissaa taakku aningaasanngorlugit massakkut nalilersorneqarput. Meeraq artukkerneqassanngilaq taamatut aallarluni ilinniariartortarnissaminut. Tassa qanorluunniit amerlasuutigut nunatsinni ima inissisimavugut najugaqariuserput. Tamatigungajalluinnaq ilinniagaqarniarutta aallartariaqarluta. Taava efterskoleriartoqartarpoq aamma. Pingaartipparput 11. klassertoqassappat angajoqqaaminninngaanniit aallassasut, qanoq una toqqissisimaffigisaq qimallugu. Tassani nammineersinnaaneq sungiusarneqartarmat. Taavalu inuttut aamma nukittorsarneq sungiusarneqartarmat angajoqqaat qimallugit aallarnermi. Upperaarput Naalakkersuisuni iluaqutaassasoq. Tassa 11. klasse iluaqutaasinnaavoq. Tassa ilaatigut siunniussatta ilarivaat. Ukumi meeqqat siunissaq eqqarsaatigalugu soorlu akullerninngaanniit aallartitsisoqarniartoq tusarpara imaat Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit. Mellemtrinininngaanniit aallartillutik sunngorusunneri apersortalerniarlugit aallartissimasut. Suu. Taanna illit qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa inatsisineereeraluarpoq. Inatsimmi meeqqat atuarfianni inatsimmi. Taakkuukua piviusunngortinnissaat massakkut ingerlarsuleruttortut kommunit qujanartumik akisussaaffimmi tigusipput annertuumik meeqqat atuarfianni piviusunngortitsinissaminnik inatsimmi. Taamaattumik sinaakkutit tassaneereertut ukua ingerlatileraat aamma kinguneri ilimagilluinnarpara kinguneri sukkalaartorujussuarmik ersarississasut ukiut tulliuttut. Taamatut meeqqat sunngorusunnerminni toqqaagunik taava suut pitsaaffiginerunissaat ersarilissagami meeqqamut. Aamma angajoqqaanut aamma ilinniartitsisumut. Siusippallaanngilaq taanna 4. til 7. klassit taamannak eqqartuisillugit. Siusippallaanngilaq aamma suli siusinnerusinnaavoq. Kisianni aallartiffia aamma eqqaamassavarput. Meeraaneranilli, mikineranilli angajoqqaaniit aallartissooq taanna sumi soqutigisaqarnermik apersuineq. Pavia Nielsen, illit piareersarfimmeerputit. Inuusuttunut qanoq ittut piareersarfimmi aallartittartut? Arlaannik assigiissuteqarpat? Tassa saaffiginnittartut assigiinngitsorujussuupput. Ilai amigaateqartarput ataasiinnaq marluinnaat fagit meeqqat atuarfianni qimareerlugu misilitsisut angusinngitsoornikut. Kisianni ilai piumasaqaatit, ukua piumasaqaatit imaakkamik arlaannik ilinnialerniaraanni karaktereqanngikkaanni aallartittoqarsinnaanngilaq. Taanna karaktereqarneq qiviarneqarpallaartarami, qiviarneqartaratillu inuk taanna inuusuttunnguaq suna pikkoriffigaa. Soorlu aamma nalunngilarput sulilitsisut naapittaratsigit. Ilaa oqartarput karakterit qiviarpallaarnagit uagut ilinniartissavatsigit. Taanna karakterilersornerpallaarsuaq uagut malugisartorujussuarput piareersarfimmi soorlu qinnuteqaatinik tiguseqaratta tunniuttussaamik meeqqat atuarfianni karakterit pinngitsooratik. Taava takusinnaagaatsigit oqarfigisarpagut una piumasaqaataasoq, uunga qinnuteqaraluaruit una piginnginnakku ilimagissanngilat tigusaanissaq. Taamaattumik taanna qiviartarparput karakterinik, soorlu qinnuteqarniaraanni soorlu sanasugut eqqaareerila. Piumasaqaataavarput imatut. Taavalu takusinnaagatsigu soorlu immaqa matematikkimi karakteria appasippallaarpat. Ilisimatittarparput nalunngiliuk sanasunngorniaruit piumasaqaataasoq aana. Taava soorunalimi uagut aqqutissiuussisuugatta taanna eqqaasarparput. Kisianni pisussaatitaavoq taanna qinnuteqaat ingerlateqqittussaavarput. Taanna inatsisineerarput. Uagut atorluarunitigut soorunalimi ilisimatittarpugut una piumasaqaataasoq uani allaqqavoq. Nalunnginnera, ilaasa nalunngittarput kisianni oqartarput nassiuvoq misilillugu. Taava aamma ilaasa qiviartarpaat taakku apeqqutaalluni qassinik ukiulik taanna inuusuttoq qinnuteqarniarneq suut misilittangarivai. Nivioqarneratut soorlu 11. klassi maannakkut piareersarneqaleruttorpoq. Piareersarfimmut isertutaa piareersimanerullutik isernissaa taanna ilimagisinnaaviuk? Taanna immaqa piffimminngaanniit piffimmut assigiinngitsorujussuuvoq, soorlu isorliunerusoq qiviaraanni, soorlu assersuutigalugu Uummannamiinnikuuvoq, Narsamiinnikuuvoq piareersarfimmi. Taavalu maani Nuummi pissutsit assigiinngitsorujorujussuupput. Taamaalilluni taakkua qiviarneqaraanni, inuusuttut saaffiginnittartut. Aamma siunissami una massakkut atuutilereerpoq inatsisini suliffissarsiussarfik piareersarfillu ataatsimoorlutik. Kisianni ilimanannginnami maani taamaattoqalernissaa soorlu maani piareersarfimmi ikivallaaqaaq suliffissarsiussarfik nuussagutsigu. Taamaattumik taanna qanimut suleqatigiinneq suliffissarsiuff suleqatigalugu iluaqutaasorujussuussaq. Taavalu ukua 11. klasse eqqaaneqarmata soorlu ukua eqqaavai illoqarfiit sisamat. Kikkut taava illoqarfik qimallugu karakteri qaffassaraat, imaluunniit 11. klasse tigussavaat. Vittu. Tassa ilaatigut suliffissarsiussarfiit piareersarfiillu ataatsimoortinneqalerneranni siunertat qiterivaat sullissinerup nuna tamakkerlugu sumiinneq apeqqutaatinnagu assigiiaarnerulernissaa. Taava Paaviap oqaatigivaa sumiiffimmi sumiiffimmut assigiinngisitaartorujussuusut pissutsit. Taassumalu qaavatigut kommunit piareersarfiillu nukiit atugaat aamma marloqiusamik atorneqarput naak sullitassat taakkuugaluartut assigiinngitsumik nukiit atorneqarput. Taannarpiarlu peqqutigalugu suliffissarsiussarfiit siunnersuisarfiit piareersarfiillu ataatsimoortinneqarnissaat tassa Inatsisartuniit aalajangiunneqarnikuuvoq ukioq mannalu ikaarsaariarfittut ukioq atorneqarpoq aappaagumiillu tamakkiisumik tamanut atuutilertussaassalluni taamaattumik kiffartuussineq assigiik sumiinnerit apeqqutaatinnagit taanna qulakkeertussaavarput. Aamma siunnersuisarnerup ersarinnerulernissaa pisariaqarpoq inuusuttut sunngorusunnerat. Taanna siunnersorneqarnissaallu ingerlariaqqinnissaminnut toqqammaviusussaammat inuusuttut inuunerminni ingerlariaqqinnissaannut taamaattumik una siunnersuisarneq pingaarutilerujussuuvoq. Aamma qularinngilara nukiit ataatsimoortinneqalernerisigut sullinneqartussat tassani ukkanneqarnerat suli annerulertussaasoq. Maannakkut inuusuttunut periarfissaq tassa piorsaavik pikkorissarnermik ineriartortitsinermillu suliaqartuusoq Nuummiittoq. Tassanilu sulisarput inuusuttut 16-iniik 24-nik ukiullit. Taakku ilaat tusalaariartigu. Sara Frederiksen, illit 26 ukioqarputit, maannalu piorsaavimmi ilinniarlutit ukiut arfinilissaat. Sulerisarpit taava? Ilaqimmiuuvunga. Ilasuuvunga. Qanoq taanna nammineq ikiortissarsiorpit? Piorsaavik ikiortigalugu ikiortaanga. Piorsaavik ilagalugu tassa siuariarsarpaanga taamaasiguit, imaasiguit, taamatut pissuseqaruit, aaqqikkiartorsinnaavutit soorlu taamatut assigiinngitsunik imaattortillunga aaqqikkiartorpunga. Taava kisianni assut misigalunga maanngaanniit anissaguma suli nalinginnaasutut suliinnartussaallungalu uddannelseqaqqaartariaqarama. Taava assut eqqarsarnartarnerma qanoq iliguma pitsaanerussava. Qanoq iliuuseqaruma iluarnerussava. Qanoq illit siunissaq takorloorpiuk? Uu, taanna nalugallaqqavara qanoq takorluussanerlugu kisianni tassa piorsaavimmiikkallarniarlunga sulilaaq. Taava neriullunga ukiup affaa pissaa sukataarnerusumik, iluarnerusumik ikiorneqassasoq massakkut. Arlaannik siunnersuuteqarsinnaavit suna aaqqittariaqarnersoq, sunaana inuusuttut ilittut inissisimasup amigaatigigaa? Tassa imminut malugineq, eqqarsarluarneq. Tassa eqqarsarluarluni isigisai alinniarsaralugit, tusaaniarsaralugit, inoqatigut tusaaniarsarluarlugit, paasilluarlugillu. Sunaana soorlu naalakkersuisuninngaanniit imaluunniit suliffeqarfinni ilinniarfeqarfinnillu amigaatigineqartoq ilittut inissisimasunik? Paasineqarneq, iluamik paasineqarneq. Qanoq uagut ajornartorsiutigut iluamik paasineqassasut, tigulluarneqassasut. Taava uagut aamma inuusuttugut iluamik paasitilluarniarsaraluta taakkununnganut. Ilinniagaqanngitsutut taamani ingerlanerit arlaatigut illit soorlu neqerooruteqartoqassappat illit pikkoriffii atorlugu suliffittaarnissat, qanoq igissagaluarpiuk taanna? Tassa ajorinngilluinnarpara, ii, nuannarissagaluarpara assut. Tassa neriuppunga assut aamma takkuttoqassasoq, aggertoqassasoq, atorluassagaat. Uanga tusassagaluarakku assut atussagaluarpara assut. Siunissami atussavara tigussagaluarpara. Tassa neriuppunga aamma inuusuttut tusarunikku iliuuseqassasut. Imminut aaqqinniassagunik tassa iliuuseqartariaqarpunga. Ja, Sara Frederiksenip oqaatigaa suliffissamik imminut tulluartumik neqeroortoqassagaluarpat iluatigissallugu. Coopip misissuinissinni paasivat inuusuttorpassuit suliffeqarfinnut tulluarsartariaqartut. Taava inuk tulluartumik suliffissarsiuunnagu. Taanna nassuialaarsinnaaviuk? Tassami oqanngikkaluarpugut suliffimmi naleqquttunik inunnut uiassisoqassanngitsoq, kisianni ila pissutsit ullumikkut imaapput nunatsinni inuiaqatigiinni, inuiaqatigiit affaa sinnerlugit, imaluunniit sulisinnaassuseqartut affaa sinnerlugit, pisortatigoortumik naqissusikkamik soraarummeersimanermut pappialaqanngillat. Taannalu Pavia oqaluttuarneratut ila piumasaqaataasarpoq amerlanerpaarpaani. Pappialamik takutitsisinnaanissaq imatut ilinniagaqarnikuuvunga, taavalu uunga naleqquppunga ilinniarnissamut imaluunniit suliffeqarfimmut. Kisianni naatsorsuutigisinnaanngilarput ukiut ikittunnguit ingerlaneranni innuttaaqatigiinni inuit taama amerlatigisut pisortatigoortumik ilinniarsimalissasut pappialaqalerlutillu. Aamma uani misissuinermi inuusuttut kisiisa pinngilagut kisianni sulisinnaassuseqartut nunatsinni tamakkiusallugit qulaajaaffigivagut. Taakkununngalu tunngasumik inassuteqaataasinnaasut, taamatut oqarpunga pissutigalugu una qulaajaanerugami ila imatut soorlu, imatut ilioraanni aaqqissooq, taamatut inerniliinermik annertuumik suliaqanngilagut kisianni qulaajaaneq pingaarnerutipparput. Kisianni inassuteqaataasinnaasut ilagivaat inuup piginnaaneqareernera aallaavigalugu sulisinneqartariaqartoq. Assersuutigalugu aalisartuusimaguni imaluunniit piniartuusimaguni ukiut 20-t soorunalimi piginnaaneqalersimassaaq assigiinngitsorpassuarnik namminneq ilikkakkaminnik. Soorlu imarsiornermut tunngasunik, uumasut pissusaannut tunngasunik, imaluunniit pisat qanoq suliarineqarnissaannut tunngasunik, silasiornermut, sumiissusersiornermut, ilaalu ilanngullugit. Taakkulu piginnaanerit soorunami atorneqarsinnaapput suliffinni assigiinngitsorpassuarni immaqa aatsitassarsiorneq eqqarsaatigalugu imaluunniit takornariartitsineq eqqarsaatigalugu. Taamaattumik ila aporfiusinnaasut uiguleriiaakkamik meeqqat atuarfianninngaanniit aallartilluni taava ilinniarfiusinnaasut pisortatigoortumik aamma inissaq killeqarnera pissutaalluni maanga killissimavugut ukiut ingerlaneranni. Taannalu inuiaqatigiinni aaqqissuussinitsinni sorlaqarpoq. Aammalu taamatut soorlu ilinniarsimasuulluni suliffeqartarneq nunarpassuarni allanut naleqqiulluta uagutsinni ukiut amerlanngitsut atuunnikuulluni. Taamaammat nukiit inuit pappialaqanngikkaluarpataluunniit soraarummeersimallutik. Atorneqarsinnaanera aqqutissiuunneqartariaqarpoq. Aamma sapinngisamik ila suliffeqaraangatta inuiaqatigiit ingerlanneqarneranut peqataasutut misigisimanerusarpugut. Suliffeqanngikkutta, ilinniagaqanngikkutta, nammineq angerlarsimaffeqanngikkutta. Taava inuiaqatigiit ingerlanneqarnerat avataaniittutut misigisimasarpugut. Taamaattumik ila nunatsinni kivinniagassarpassuugut eqqarsaatigalugit. Nukiit tamaasa pisariaqartippagut. Taamaattumik aamma kajumissaarutigaarput. Makkua qulaajaanerit nanginneqarsinnaasut. Soorlu piginnaanerit nammineq ilikkarsimasat. Qanoq ililluniuna nalunaarsorneqarsinnaasut. Suut toqqammavigalugit inuk immaqa 40-nik 50-inik ukiulik pisortatigoortumik ilinniagaqarsimanngitsoq. Kisiannili allanik suliaqarsimasoq. Qanoq ilillugu piginnaaneri nalunaarsorneqarsinnaappat soraarummeerluni angusimasat assigalugit naleqartigisumik pappialaqalerlunilu. Suliffeqarfiit taavalu pisortat akornanni imaassinnaavoq piukkunnarsinnaagaluartut taanna inerisassallugu. Vittu, una Sara Frederiksen oqaatigisaatut suliffeqarfiit inuusuttunut naleqqussarnerusariaqartut, tulluarsarnerusariaqartut. Nunatsinni tamanna atorneqarnerulersinnaasorai? Tassami eqqartorsinnaasarput ilaatigut suliffeqarfiit inuiaqatigiinnut akisussaaqataanerat taanna qiviarutsigu qularnanngitsumik innuttaasut qanoq aggulunneqarsimanerput qissimatassatta ilagivaat. Oqaatigineqartutut soorlu ilinnialersimagaluarlutik inuttut inooqatigiinniarnikkullu ajornartorsiutit peqqutaallutik ilaatigut ilinniartunik unittoortartut amerlasoorujussuupput, taakkulu inuiaqatigiinnut imatut akeqarput toqqaannartumik aningaasanngorlugu EU-minngaanniit aningaasat tapiissutisiarisartakkagut ukiumut 30 millioner sinnerlugit annaasarpagut. Uuttortarneqartarnitsinni inuusuttut ilinniakkamik maannaana unitsitsimagaangat tamanna inuiaqatigiinnut akeqarpoq. Taava taassuma qaavatigut aamma ilinniartut inissamik aamma allamik ilinnialerusukkaluartumut taamaasilluni aamma inagiisarpoq. Taamaattumik ajornartorsiut inooqatigiinniarnikkut inuttullu ajornartorsiutit taakku qissiminnerunissaat ilaatigut pisariaqarpoq, aamma qularinngilara ilinniartitaanermut naalakkersuisoq taanna iliuuseqarfigigamiuk, sumiiffiit nunat immikkoortuini arlariinni psykologinik oqaloqatiginnittartunik allatigullu siunnersortinik sulisoqarnikkut ilaatigut qulaajaaffiginiarneqarpoq. Kisianni tassanngaanniit ilumoorpoq una piginnaasat tamakkiisumik timikkut eqqarsartaatsikkullu aamma tamani pigineqarneq ajorput, pisariaqartitavullu tassani assigiinngitsorujussuusinnaallutik, taamaattumik ilumoorpoq suliffiit inuiaqatigiinnut aamma nalimmassartariaqarnissaa taanna pisariaqarpoq. Kisianni qanoq pinissaa taanna eqqartorluagassaavoq, aaqqiissuteqartoqarsinnaagunanngilaq tamanut atuuttussamik assigiimmik, kisiannili inoqarfiit qanoq aggulussimanerat, qanoq avinngarutigisimanerat aallaavigalugu pisariaqartitat nikerartussaassaammata. Suliffeqarnerup iluani tassa suliassatut pilersaarusiassinni piginnaasavinni nalilersuineq. Tassa innuttaasut pikkoriffiit ilisimasaalu aallaavigalugit atorneqarnissaat suliniutigineqarpoq Naalakkersuisuniit. Taannamita qanoq ingerlava? Tassa siullermik naluneqanngitsutut sulisussarsiortut suliffimmi innersuunneqartarnerannut nittartagaq ukioq manna aamma atuutilersoq aallaavigalugu suliffissarsiortut pisussaaffeqalernikuupput piginnaasaminnik nalunaarsuisarnissaat. Taannalu aallaavigalugu sulisitsisup pisariinnerusumik suliffissarsiortoq qanoq piginnaasaqarnerani imaasiallaannaq malinnaalersinnaanera tassuunakkut ilaatigut aqqutissiuunniarsarivarput. Kisianni tassanngaanniit suliaq soorlu oqaatigineqareersutut piginnaasarilersimasat qanoq nalilersorneqassanersut ilinniakkatut naatsorsorneqarsinnaanera taanna akissarsianut taavalu minnerunngitsumik immaqa suliffimmi qaffakkiartornissamut ilaatigut najoqqutassat suussanersut eqqartorluagassaapput, tassami piginnaasat pigiliunneqarsimasut oqimaassusaat assigiinngitsorujussuusinnaagami allagartaqanngikkaluarluni piginnaasat ilaat nalitoorujussuusinnaasarmata, taamaattumik suliaq taanna inummiit inummut pingaaruteqarpoq. Piffissanngorsimannginnerpa ukua inuusuttut tikillugit misissueqqissaarnissaq taassuma pinissaanut, soorlu aalisartoorusussimappat, piniartoorusussimappat, takornarialerinerup tungaatigut oqalunnikkut tuluttoornikkut piginnaasaqarluarsimappat, taakkua atorluarneqarnissaannut piffissanngorsimanngila? Tassa siorna suliffeqarnermut inuussutissarsiornermullu nuna tamakkerlugu siunnersuisoqatigiit suliassaat ataatsimoortilernikuuagut ilaatigut suliffeqarnikkut inuussutissarsiornikkullu suliassaqarfiit imminnut qalleraattut ataqatigiinnera pissutigerpiarlugu taamaattumik inuussutissarsiortut suliffeqarfiutillillu suliffeqarnermut pisariaqartitat naapertuuttunngorsarnissaat ilaatigut tassani neriuutigaarput kisianni ukiumi ukiumi imatut malunniutigisassai pinavianngillat. Una pilersaarutigisarsi 2012-iminngaanniit 2015-imut ingerlavoq. Suummita maannakkut taava angoreerpisigit tassa taassuma iluani? Nutarteriffigineqarnikuuvoq periusissaq massakkut sulilersitsiniaanermut periuseq iliuusissanik 16-inik immikkuullarissunik uuttuuserlugu tassani suliarivarput aamma suliat ilaat siuarsimanerusutut oqaatigisinnaasagut tassaapput suliffissarsiussarnermi innersuussarnerup pisariillisarneqarnissaa aammalu piginnaanngorsaanermut qulaajaaneq ilaatigut tassani suliffissarsiortut namminneq pisussaaffigivaat piginnaasat pikkorissarnikkut suliffitsigut misilittakkat aallaavigalugit suut piginnaasarinerlugit. Taanna pereerlugu tassa suliffissarsiussarfiit piareersarfiillu ataatsimoortinneqalernikuupput suleriaaseq nuna tamakkerlugu assigiiaarnerusoq ilaatigut qulakkeerniarsarigatsigu taamaattumik uuttuutit taakku 16-it qiviaraanni qaammatit tamaasa uuttortartarpagut taavalu ilaat soorlu sanaartugassanut aningaasaliissutit suliffissaqartitsiniarnermut tunngasortaat qaammatini pingasukkaartumi Inatsisartunut aamma ilisimatitsissutitut malinnaasutigalugit imaluunniit malinnaatitsissutigalugit taamaattumik avatangiisigut susassaqartut taakku malinnaatippagut suliat killiffiinut. Atagu assersuut iluatsittoq tusaqqaalaariartigu. Erik Bjerregaard Hotel Arcticimi pisortaq qullersatut inuusuttut nunaqavissut hotelimi neriniartarfimmilu ilinniagaqalernissaannik neqerooruteqarpusi. Inuusuttut ilissinnut saaffiginninneraniit ilinniarnerat qanoq ingerlasarnersoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? For det første, så skal de unge mennesker godkendes. Siullermik ilinniartuutigisartakkagut Inuilimi ilinniartutut aallartinnissamut piumasaqaatinik naammassinnissinnaassapput. Hotelimi sullissinermi ilinniarneqarsinnaasuni atuarnerminnik paarsilluarlutik angusassanullu malinnaallutik. Ilinniarneqarsinnaasut tassaapput igasutut, saqisutut, saaffiginnittarfimmiutut, allaffissornermillu ilinniarnerit. Taakkunanilu ilinniartitsinigut maani Hotel Arcticimi ingerlalluarput. Ukiut kingulliit 25 ingerlanerini inuusuttorpassuit ilinniakkaminni angusarissaarlutik naammassinnittarput. Ukiut marluk ingerlanerinnaani, tassa 2014-imi 15-imilu 11-inik allagartartaartitsivugut. Ilinniartuuteqartarnitsinni suleriuseqarpugut, ilinniartuuteqartartunik atorluarneqartartunik. Tunngaviusumik malittarisassat ersaripput, tassa atugarissaarneq, qiimaneq nuannaarnerlu. Piginnaasanik ineriartortitsineq allanngorartuusarpoq, piginnaasat amerliartortillugit tulluussarneqartarluni. Ilinniartuuteqartut ilinniartuutimi atuagarsornermi killiffii malinnaaffigilluassavai, atuagarsornermilu tulliuttut ilisimaarissallugit. Ilinniartuutimi atuagarsornerani malinnaavigisarpaat, eqqaamaqqussavarpullu amerlasuutigut ilinniartuutigut inuusuttuaraasarmata, ukiullu pingasut ingerlanerini ilinniakkaminni ineriartornertik ilutigalugu aamma inersimasunngoriartortarmata. Pisariaqartitaat immaqalu aamma pisussaaffii allanngortarlutik. Imalu iluatsitsisartigaagut ukiut ingerlanerini ilinniartuutitsinnik ilinniarnerup suliffimmilu misiliinerup nalaani unittartut akuttusoorujussuullutik. Takornarialerineq hoteliuteqarnerlu nutaajuvoq. Ukiut 25 matuma siorna ineriartortinneqalersoq. Aallaqqaammut ilinniarsimasunik Danmarkimiit tikisitanik sulisoqarpugut. Taakkuli maanimiunik ilinniartitsipput. Taakkuli maanna nunaqqatiminnik ilinniartitsisuupput. Piffissallu ingerlanerani namminiileraluttuinnarpugut tikisitanik pisariaqartitsiunnaariartorluta. Uagulli kisitta taama ingerlanngilagut. Nuummi Hotel Hans Egede uagutsitulli ilinniartitsinermi kivitseqataalluinnarpoq. Ukiuni kingullerni aamma takussaajartorpoq inuusuttut nunanut allanut misilittaajartortarnerat, soorlu Aalborgimi Food Collegemi allagartartaartartut ilinniagaat nunani avannarlerni Europamilu atorneqarsinnaapput. Taamaaliorsimasullu ilaat utertarput perorsimallutik sulerusussuseqarlutillu. Taakkulu aamma ilinniartunik pikkorissaaqataalluinnarput. Suliffeqarfinnut qanoq siunnersuerusussinnaavit? Ja, nu kender jeg jo ikke, hvordan andre virksomheder gør det, men det, der er vigtigt for en virksomhed, for jeg har jo den der Suliffeqarfiit allat qanoq ilinniartuuteqartarnerat ilisimanngikkaluarlugu inuusuttut assuarinnginnissaat pingaaruteqarsoraara. Amerlasuutigummi tusartarparput nalunneragaasut, eqiasunneragaasut, piumassuseqannginneragaasut, inortuigajunneragaasullu. Tamannalu immaqa ulluinnarni ilinniartunik aqutsisut ilinniartuuteqarnissamut piginnaasakinnerannik peqquteqarsinnaavoq. Ilaat immaqa ilinniartuutimi ukioqataanik meeraqarput, taamaasillutillu ilinniartuutiminnut angajoqqaatut inissittoortarlutik. Perorsaanermi periutsit pitsaasut atorlugit kajumilersitsisussaagaluarlutik. Ilinniartut uniinnartarnerat aamma illuatungeqarpoq. Soorunami inuttut atukkat peqquteqarluni unittoqartarpoq. Kisianni aamma aqutsisut ilinniartunillu qanimut sullissisut ingerlaqqinnissamut kajumissaarisinnaassusaat peqqutaaqataalluinnarpoq. Det er jo ikke bare ensidigt elevens skyld, han falder ud. Der kan selvfølgelig være nogle private forhold, der gør, at han må stoppe, eller hun må stoppe sin uddannelse. Men der kan virkelig gøres meget for, hvis ledelsen er dygtig, dem, der er tæt på eleverne, kan trække den anden vej og motivere eleven til at blive. Erik Bjerregaard, Hotel Arcticiminngaanniit tusaqqammerparput. Nivi Olsen, tassunga oqaaseqarput. Ja, imaat. Annissassaqalaarlunga uani. Uanga nammineerlunga inuusuttuaraallunga Hotel Arcticimi sulisuunikuuvunga. GU-qqammernerma, GU-reernerma qaangiummat Hotel Arcticimut sulilerpunga. Uanilu kalaalerparpassuulluta suliffeqarfik taanna kivipparput. Uani pingaarnerpaarpaajuvoq maluginiakkanni. Soorlu Erik Bjerregaardip oqaatigisaa. Tassani suliffimmi akuerineqanngilaq ataasinnguamilluunniit inortuisarneq. Ukiukikkaluarluta akisussaaffimmik annertoorujussuarmik tunineqartarpugut. Taavalu aamma ilaatigut soorlu suliartortarpugut ullaakkut tallimanut. Uani pingaarnerpaarpaatut sunniuteqartutullu aamma isigisara tassaavoq ittuusoq, ittoqatinilu allat. Eqqumaffigeqqeqqinnaarpaa pikkoriffigut. Aamma oqanngillat pikkoriffigut takugaluarlugit oqanngillat ukiukikkatta ukiorpassuit maaniissuutit. Erikkut allallu ittuusut tassani suliffeqarfimmi pikkoriffiat uaniippoq. Naatsorsuutigivaa ingerlaqqissasunga. Naatsorsuutigivaa suliffeqarfimmi tunniussagut, allaanngivikkami siunnersuisartut uku pikkoriffitit takusinnaavakka sunngorniarpit. Tassaniittorujorujuugami taanna imaat aqutseriaaseq. Atorfissaqartitarpoq nunatsinni amerlanerusunik suli ittuusunik taamatut isiginnissinnaaneq. Taava tassanngaanniit oqartarput siunissami takoqqikkusuppatsigit ilinniagaqareeruit. Taava amerlasoorpassuusugut ilinniagaqarata suli tassami GUX-iinnaq naammassinikuugaluarlugu takulertarparput piviusoq suliffeqarfimmi suna naatsorsuutigineqarnersoq uatsinnik. Inortuisarnerit, tunniusimanerit, pikkoriffiit. Taamaattumik upperivara kalaallit oqartartugut arbejdsmoralerput, ilaatigut appasippallaartoq, taamaammat allat tikillutik suliffissaq tigooraraat. Upperilluinnaqqissaarpara ittuusuninngaanniit sunniut annertoorujuk, pilersinneqarsinnaasoq inuusuttortatsinnut aamma. Akisussaaffimmi tunisineq taava aamma kinguneqartitsineq. Inortuisaruit ullut tamaasa atorneqarsinnaanngilatit, taanna ullormiit siullermiilli ersarittorujorujuuvoq Arcticimi. Aningaasarpassuarnik ilisillutik turistit tikittut Arcticimi najugaqartarput. Receptionisteqanngikkutta inortuineq pillugu immaqaluunniit arbejdsmorali disciplinilu appasippat. Imminut piumaffigisinnaaneq appasippat, sunniuteqassaaq suliffeqarfimmut. Taamaattumik ittuusut piginnittutut eqqarsartaaseqarlutik. Pigiliullutigu suliffik tamatta ingerlapparput taamanikkut. Aamma suli massakkut ingerlavoq taamatut. Ukua suliffeqarfiit pisortat eqqarsaatigalugit Vittu, taanna atulersinneqarsinnaanerpa piffissami qanittumi? Imaluunniit kaammattorneqarsinnaanerput? Una isumaqarpunga Erik Bjerregaard oqaatigisai eqikkassagaanni akisussaaffik tatiginninneq aammalu kajumissaaneq pingaarutilerujussuupput inuusuttut suliffimmi soqutiginnilersinneqassappat, taamaattumik tamanut suliffinnut atuuppoq. Inuusuttut suliffimminnut kajumilissappata aammalu tunniusimallutik sulinissaat qulakkeerniarneqassappat. Taamaattumik sulisitsisumiiginnarnani kisianni inummiippoq akisussaaffimmik tigusinissaq. Aamma inuup atuuffeqarluni nammineq misigisimanissaa akuuqataasutut, akisussaaqataasutut taanna pingaaruteqarpoq aamma inuiaqatigiinni ingerlanitsinni taamaappoq. Taamaattumik isumaqarpunga pingaarutilinnik Erik Bjerregaard oqaatigisaanni taakku immikkut pingasut taasariaqartut suliffik sulisorlu akornanni pinngitsoorneqarsinnaanngitsut, taakku pigitinnagit suliffimmi sivisuumi atasoqarsinnaanngilaq. Soorunami suliffimmi atugassarititaasut akissarsiat ineriartornissamut periarfissat aamma killiliisuusinnaasarput, taamaasillunilu kajumissuseq aamma tassuunakkut qanoq oqassuugut killeqalersinnaasarluni, taamaattumik tikisinneqartartut avataaniit qiviarutsigit unammilligassarput tassaniippoq amerlasuutigut immikkut piginnaasaqartut avataaniit tikisittakkagut taakku unammilligassarivagut, taamaattumik imminut pilersoriartornerput ilinniagaqarsimasunut naammassinnittartut amerlatsikkiartorlugit unammillersinnaanerput qaffakkiartorpoq, kisianni kissaatigisatsitut taama sukkatigisumik pissutsit ajoraluartumik ineriartunngillat, kisianni ilorraap tungaanut ingerlavugut ukiut tamaasa ilinniakkamik naammassinnittartut qiviassagutsigit. Erik Bjerregaard aamma oqaatigivaa ilinnialersut amerlanerpaat naammassisartut illillu oqaatigalugu taakku sulisumi ilinniartumilu taakkua tatigeqatigiinnerit, suleqatigiinnerit ingerlalluarnermi anguneqartartut. Taava Hotel Arcticitut ittut soorlu hoteli alla eqqarsaatigissagaanni taakkua qanoq tikinneqarsinnaappat taamaaliulissappata? Tassa siullermik iliuuserisassagut piffissaq qanittoq qiviarutsigit praktikkerfiit sungiusaatigalunilu ilinniarfiit eqqarsaatigalugit Naalakkersuisuni inatsisitigut siunnersuuteqalerpugut ukiamut, taamaasillugu suliffeqarfiit tamarmik pisussaaffeqartitaalertussaapput aningaasat suliffimmi kaaviiaartitaat aallaavigalugit praktikkerfinnik sungiusaatigalunilu ilinniarnermut pisussaaffeqartitaalertussaassallutik. Taannalu iluatsippat qularnanngitsumik siullermik una ilinniartut praktikkerfissaaleqisarnertik pillugu ingerlariaqqinngitsoortartut pinngitsoortinneqartarnissaat taanna qulakkeertussaassavarput, aappaattullu suliffiit praktikkerfinnik sungiusarlunilu ilinniarfinnik pilersitserusunngitsut taava akiliisalertussaassapput, taamaasillugu ilinniartut praktikkerfissaqanngitsut inuussutissarsiutigalugu ilinniarfinni praktikkiutigalutik ilinniarsinnaanissaat tassuunakkut aqqutissiuunniartussaallugu. Aqutsisut pitsaasut qanoq qulakkeerneqassappat? Tassa sulisitsisut akornanniippoq taanna aamma oqareernittut suliffeqarfiit inuiaqatigiinnut akisussaaqataanerannut attuumassuteqartorujussuuvoq qanoq avatangiisinut minnerunngitsumik sulisunut, sulisitsisut pissusilersortarnerat tassaniippoq. Tassanilu uagut inuiaqatigiinni oqallisigisassagut uaniipput pingaartitagut inuiaqatigiittut suuppat aamma suunuku ilisarnaatigigaat kalaallit. Aamma taakkuuniartussaammata ataatsimut isigaluta kivitseqataasussat. Taamaattumik uani oqaloqatigiinneq illuinnaasiortumik taanna pisussaanngilaq kisiannili suliffeqarfiup inuiaqatigiillu akunnerminni nalimmassaqatigiinnermi inuiaqatigiit avatangiisit sunik pingaartitaqarnerat aamma qissimitassatta ilagilluinnarpaat, soorlu inuiattut ilisarnaatigut, ilaatigut immaqa paatsoorneqarsinnaallutillu atornerlunneqarsinnaasarput sulisitsisuniit, soorlu nipaatsuuneq akuersaarnertut ilaatigut isiginiarneqartarpoq immaqalu tunuarsimaarneq ajukkunnertut isigineqartarlutik, assersuutigiinnarlugit taakku kalaallit paatsuungassutigineqartarput danskisut imaluunniit sulisitsisumit danskimit, ila assersuutigiinnarlugit taakkunnguit paatsuuinerpassuarnik pilersitseqataasarput. Taamaattumik uani nalimmassaqatigiinnermi pingaaruteqarpoq sunaana peqqutigalugu tunuarsimaartartugut imaluunniit nipaattartugut. Taamaattumik ila inuiattut ersiutigut pingaartitagullu ammasumik oqaluuserisariaqarpugut, taamaasilluni inissaqartitaaniassammata aamma nunaqavissut taakkuusussaammata suliassanik annerpaamik kivitsisuusussat. Imaappoq taava inuiaqatigiinni kaammattoqatigiinni taanna suli amigaatigaarput. Tassa oqallinneq sulisitsisut sulisullu akornanni taanna oqaloqatigiinneq pisariaqarpoq. Kisianni aamma uagut inatsisitigut sinaakkusersuinitsinni najoqqutassanik immaqa aamma erserissunik ilaatigut najoqqutassaqartitsisannginnerput ilaatigut sunik naatsorsuuteqarnerlutik suliffeqarfinnut ilaatigut aporfiusinnaasarpoq. Maannakkut tassa sammissavagut taakku inuusuttut suliffissaaleqisut ilinniaqanngitsut aammalu ingerlariaqqinneq ajulersut inuiaqatigiinnut kivitsisussat sulilersinneratigut aningaasaqarnikkut iluanaarutaalluarsinnaasoq. Kuupik, tamanna paasisimavarsi, taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassami nalunanngikkaluarpoq taamaattoq ila pisortanit isumagineqarnermut naleqqiullugu suliffeqarneq pisortat aningaasaqarniarnerannut taavalu aamma inummut pineqartumut ilaqutariinnullu pineqartunut pitsaanerusumik inuuneqalernissamut aqqutissiuivoq. Una pisortat aningaasaqarniarnerannut qanoq annertutigisumik iluaqutaasinnaanera imaattoq nunatsinni aningaasarsiornermut siunnersuisoqatigiit naatsorsugarivaat, taakkua kisitsisaataat atorpagut. Taavalu tassa oqaatigaa inuk ataaseq pisortanit isumagineqaraluarsinnarluni suliffeqalersoq pisortakarsiinut 100.000, 160.000-illu akornanni ukiumut pitsanngoriaataassasoq. Taavalu aamma assersuutigalugu inuit 300 suliffissaaleqisut suliffeqarfinni namminersortuni suliffeqaleraluarpata pisortakarsiinut ukiumut 35, 40 million kroner missaani pitsanngoriaataasinnaasoq. Taamaammat ila unaaginnanngilaq soorlu kivitseqataanissamut inuiaqatigiinnilu peqataanerulernissamut aqqutissiuinissaq kisianni aamma aningaasarsiornikkut soorunalimi tamatsinnut iluaqutaasussaavoq pingaartumik eqqarsaatigigaanni pilersugassat ukiuni makkunani nunatsinni amerliartorput ilaatigut utoqqaanerulertaratta napparsimasut imaluunniit suliffissaaleqisut taavalu takusinnaallutigu siulittuinerit naapertorlugit pilersuisussat ikiliartorlutik. Taamaattumik ila soorlu assigiinngissut taanna annertusiartortoq isigalugu allanngortinniartariaqarpoq pilersuisussat imaluunniit pilersuisinnaaqataasut amerliartortillugit. Vittus, una inuusuttut 100 sulilertinneqarpata tassa 13 millioner koruunit ukiumut inuiaqatigiinnut iluanaarutaasinnaavoq. Tamanna anguniarlugu qanoq iliortoqarsinnaava? Tassa siuliani oqarnittut praktikkerfinnik sungiusaatigalunilu ilinniarfinnik inissanik amerlanerusunik pilersitsinissaq qulakkeerniarlugu Naalakkersuisut inatsisissatut siunnersuummik ukiamut saqqummiussaqassapput. Tamakkiisumik siunnersuut atuutilerpat naatsorsuutigaarput ukiuni aggersuni praktikkerfiit sungiusarlunilu inissat katillugit 720-nik ullumerniit ilaneqassasut. Taamaasillugu nuna tamakkerlugu praktikkerfiit katillugit 1600 missaanni piginialertussaallugit. Kisianni soorlu ilinniartitaanermut naalakkersuisup oqarneratuut kollegianut inissanik taanna aporfeqartitsisussaavoq qularnanngitsumillu ilinniarfinni aamma inissanik amerlanerusunik ilinniartitsisoqarnikkut allarpassuartigullu aningaasartuuteqarnerunissamik taanna sunniuteqartussaavoq, taamaattumik sunniutissaasa tamakkiisut angujartorneranni aningaasaliissuteqartarnissarput assigiinngitsunik pinngitsoorsinnaanavianngilarput aamma aningaasanut sunniutaasussat siunnersuutip sunniutissaa pillugit inuiaqatigiinnut iluaqutissartaa tassaniippoq kinaluunniit pisortanit ikiorsiissutinik pisartagaqartoq ilinniartitaanermut nuutikkaanni taavalu ilinniarnermut sangutinneqarpat sipaarutissat pilertussaapput kisiannili qaavatigut naatsorsuutigisariaqarlugu praktikkerfimmut sungiusarlunilu ilinniaatigaluni inissaq aamma akeqartussaassapput, tassanilu missingersornikuuarput inissamut ataatsimut aningaasartuut ukiumut 130.000 missaaniittussaassasoq. Taamaasillugu ukua sipaarutaasussat ikiorsiissutinut atorneqartussaagaluit ilinniartitaanermut aningaasartuuteqarnerunitsinni kinguneqartussaapput, kisiannili iluaqutissaa uaniittussaassalluni uninngaannarnermiit inuusuttoq ilinniagaqalernissaa tassuunakkut aqqutissiuuttussaagatsigu, taamaattumik ilinniartut amerlanerusut ilinniakkamik aallartissinnaanissaat qulakkeertussaavoq. Aamma qissimittariaqarparput avataaniit tikittartut, taamaasillugit aamma pisariaqartinneqarnerat annikilliartortussatut naatsorsuutigisariaqarpoq, tassami oqimaaqatigiissitsineq qiviarutsigu praktikkertut sisamaagaangata avataaniit sulisussamik ataatsimik pisariaqartitsinermik taanna naleqartussatut missingiunnikuuarput, taamaasillugu inissat taakku qulakkeersinnaagutsigit qularnanngitsumik avataaniit tikittartut 50 missaannik ikileriaateqarnissaat taannaannaq peqqutigalugu missingiunnikuuarput mianersortumik. Una siunnersuutitut missingiussarsi taanna eqqarsaatigilugu inuusuttunut 3000-inut taanna naleqquppa? Naamik, uani inuusuttut 3000-inik oqarnermi 16-iniit ukioqartut tassani ilanngullugit missingersuutigineqarput. Uanilu piareersarfimmi ingerlareersut inuusuttut qiviassagaanni taavalu naatsorsuutit avataaniittut inuusuttut 1400 missaaniipput nalunaarsukkat avataani inissisimasuusut. Taakkulu qanoq iliuuseqarfiginissaat immikkut iliuuseqarluni pisariaqarpoq, tassami ilinniarfinnit attaveqarfigineqarnerat naatsorsuutigineqarsinnaanngilaq, aamma suliffissarsiortut nalunaarsorsimanngippat pisortat attaveqarfiginngilaat ulluinnarni, taamaattumik arlaatigut taakku oqaloqatiginissaannut attaveqarfigilernissaannut immikkut iliuuseqartoqartariaqarpoq, taannalu periusissaq qularnanngitsumik oqartussaaffiit assigiinngitsut suleqatigiinnerisigut aatsaat pilersinnaavoq. Ukumi nunaqavissut soorlu aallarlutik praktikkeriartorsinnaapput. Eqqarsaatigineqarnikuuppat nunavimminni, illoqarfimminni, taakkua ilinnialernissaat imaluunniit sulilernissaat aallaavigineqassanngila? Killilerujussuuvoq periarfissaq taanna, tassami nuna tamakkerlugu suliffeqarfiit qiviarutsigit amerlanngillat sumiiffinni tamani immikkoortaqarfeqartut, tassani KNI assersuutitut Tele immaqalu INI A/S kisimik taaneqarsinnaapput anginerusullu qiviaraanni Royal Arctic Line immaqa kisimi periarfissaasussaallugu taamaattumik sumiiffiit najugarissat najugaqarfigiinnarlugit sulilernissamut periarfissaq killilerujussuusussaapput ullumikkut, inuiaqatigiit sananeqaaterput aallaavigalugu taamaattumik taassuma neriorsuutiginissaa ajornakusoortorujussuuvoq. Pavia, Sara Frederiksenip Erik Bjerregaardillu inuusuttut akuerineqarnerunissaat uani immiussani tusaavarput. Taakkua paasineqarnerunissaallu aqqutissaasorigaat. Sulilinni tamakkua aqqusartarpigit? Taamatut oqartut. Tassa sulilissut naapittaratsigu aamma piareersarfimmi. Tusartarpugut sulilissuminngaanniit sulilissumut assigiinngitsorpassuit. Soorlu taanna Erik Bjerregaard eqqaasaa aamma sulilissoq apeqqutaasorujussuuvoq ilinniartumik soqutiginninnersoq. Soorunalimi ilinniartut aallartikkaangamik aningaasarsiarartarpoq taanna isumaqatigiissut malillugu aningaasarsiarartinneq. Tassa minnerpaaffissaa. Kisianni sulilissut ilinniartuminut soqutiginnikkunik. Ilinniartorlu sulissorlu isumaqatigiissinnaapput ullaakkut takkuttuaannaruit uagut marluulluta sulissorlu soorlu ilinniartorlu sulissorlu isumaqatigiissinnaapput ima aningaasarsiaqassaatit. Taamatut ilinniartut soorlu assersuutigiinnarlugu qallunaat ittoqaruni. Taava tunuarsimaalaarluni siunnersuuteqarnissaminnut sulissuminut. Taava immaqa tassani soorunalimi tunuarsimaalaaruni ilinniartoq isumaqatigiissut allanngorsoq. Kisianni assersuutigiinnarlugu sulissua kalaaliuppat. Taava kukkunissaminut ernumassuteqarani oqaluussinnaavoq nammineq oqaatsinik atorlugu. Taava taanna isumaqatigiissut atuutsinneqarpat tassani naammassisartut amerlanerujorujussuupput. Ukua taava qallunaanut saaffiginnittartut arlaatigut ikiorneqarneq ajorpat? Tassa taanna uagut ila arlaannik ilinniartumik, ilinniartuminngaanniit imaluunniit sulissuminngaanniit inuit pingasuulluta naapittarpugut sunaana ajornartorsiut. Taamaalilluni taanna ajornartorsiut iluarsiniarsarisarparput trepartssamtalemi taallugu sulissoq ilinniartoq aqqutissiuussaq piareersarfimmi. Taava isumaqatigiissut tassani soorunalimi ilinniartoq oqaasissaqaruni, sulissorluunniit oqaasissaqaruni, taava uagut isumasiortut qanoq iliorussi pitsaanerussava. Tassa tassunga attuumassuteqarpoq inuusuttut piareersarfimmi ilinniartut suliffeqarfinnut misiliitinneqartarput. Imaattoq, taanna ilinniartunut qanoq iluaqutaatigiva? Soorlu una jobtræning pillugu. Ja. Tassa taanna sungiusaaneq qaammatini pingasuni atorneqarsinnaavoq, kisianni sivitsorneqarsinnaavoq qaammatit arfinilinni. Taava qujanartumik ataasiakkaangat tassami arlallit iluatsitsisarput una naammassigukku, naammassiguit uagutsinnut ilinniartunngorsinnaavutit. Taamaattoqartarpoq. Taanna assut qujanartoqarpoq aamma. Arlaannik maluginiagaqarnikuuit aaqqiissutaasinnaasumik? Pitsanngorsagassami. Tassa immaqa apeqqutaagunarpoq sulissoq qallunaajuppat kalaaliuppalluunniit tassani oqaatsit ila soorunalimi kukkussaguni immaqa ernumagilaassaaq tunuarsimaarnerullunilu. Kisianni nammineq immaqa oqaatsinik atorlugit isumaqatiginninniaruniuk suleqatitsisuni, sulititsisuni tassani immaqa angusaqarneq annertunerusinnaassagaluarpoq. Tassa aamma eqqaalaarlugu una, soorlu ila upernaaq manna eqqartorneqartorujussuupput maani Nuummi ila parnaarussivissaq sissiukkat taakkunani qassikattaannannguani ilinniartoqarpa. Ila assersuutigalugu. Nalunngilarput aamma ilinniartut amerlanerujussuanngorsinnaapput. Soorlu nalunngilara aamma siornatigut pisortaasut tassa arlaannik suliffeqarfimmi soorlu suliassanik agguaassiniarami imannak oqartarnikuuvoq ilinniartullit salliutissavakka. Taanna aamma atorluarneqarsinnaagaluarpoq. Ukua ilinniartut inuusuttut tamarmik isigigaanni paasineqarnerunissaat tassa Sara Frederikseniminngaanniit oqaatigineqarpoq taavalu Erik Bjerregaard naggataani oqaatigivaa aamma taanna sulisut ilinniartorlu qanimut suleqatigiinnerunissaat. Taakkua inuusuttut paasineqarnerunissappata qanoq iliortoqarsinnaava? Nivi. Immaqa uangani aallartittariaqavippunga, ajornartorsiutit qiterpiaa massakkut tiimerpaaluit eqqartukkatta. Aamma ajornartorsiutit nunatsinni inuiaqatigiit ajornartorsiutit qiterpiaa. Tassaanngilaq sulisitsisoq. Aamma tassaanngilaq suliffeqarfiit. Uani eqqartorneqartariaqartoq, uani tikinneqartariaqartoq pinngitsuuinnani. Inuiaqatigiit perorsaariaasiat ineriartornitsinnut tulluuppaa. Ullumikkut tulluukkunnaarsimavoq amerlasuutigut. Kalaallit Nunaanniinnaanngilaq, nunani aamma allani takussaavoq. Ullumikkut angajoqqaat nutaraanerusut, piumasaqaataat, annikippallaarujorujussuarput meeqqaminnut. Tassa imaappoq inuusuttuugami taakku suli 16-ini 18-ini ukiullit. Angajoqqaavi suli periarfissaqarput sunniissallutik meeqqaminnut. Ajunnginnerpaamik isumaqarluta amerlasuutigut perorsaavugut, kisianni sanerneq, isaasalerlugu perorsaariaasiat sanertuusilluta soorlu meerarput aporfissaminnik naapitaqanngivilluni inuunissaa naatsorsuutigalugu perorsaavugut ullumikkut. Taannaana erseqqissartariaqaripput inuiaqatigiinnut sunniutaa pitsaasuunngilaq, aningaasaqarnitsinnut sunniutaa akisoorujussuuvoq, suliffeqarfinnut kalaallit arbejdsmoralianut isiginnittariaatsimut sunniuteqarpoq. Tassa nunarput sanavarput perorsaariaatsitsinnut. Taannalu allanngortittariaqarparput aamma ersarissumik oqaatigisariaqarparput. Meeraq nakuusoq pilersinniarutsigu inuunermi unamminartut sungiusartittariaqarpugut siusissukkut. Sunniukkumaarmata taakkununnga 16-ini 18-ini ukiulinnut, siusinnerusukkut taanna aaqqissimagaluarutsigu. Aamma aaqqittariaqarparput siunissaq eqqarsaatigalugu. Kisianni qiviartariaqarparput sunaana. Imminut piumaffigisinnaanerit taakkua perorsaanerminngaanneeramik. Angajoqqaat aamma immaqa amerlasuut nalornipput qanoruna meerara piumassuseqalersinniariga. Tassa imaappoq annikikkaluarpoq iliuusissat immaqa allannguineq kisianni taanna annertusarmat inuit ataasiakkaat eqqarsaatigalugit. Angerlarsimaffimmi sungiusarnissaat meeqqat inuunermut piviusumi nammineersinnaatilernissaat siunniunneqartariaqarpoq angajoqqaani tamani. Uani nuna alla assersuutigiinnassuara imaanngilaq kopiissagatsigu immaqaluunniit arlaatigut. Nunani allani piumasaqaateqartarpoq naalagaaffik, naalagaaffik. Angajoqqaat suliassaat akisussaaffia meeqqinerminni, tassa meeraq arlaatigut ilinniagaqartariaqartoq immaqaluunniit meeraq imminut napasilersinnaanissaa. Taanna isertittariaqarparput qarasatsinnut tamatta. Tassa taava maannakkut taanna meeqqat pineqarput tassa siunissami, kisianni ukua maannakkut 3000-immi inuusuttut qanoq qanillattussavagut? Tassa tusaaneqarnissami nilliapput immaqa angerlarsimaffimmi pinngitsoorsimasaq taanna tusaaneqarnissaq. Taava inersimasuusugut tamatta suliffeqarfinniikkutta pisariaqartitaat taakku takoqquneq naammassiniartariaqarparput allatut ajornartumik. Immaqa taanna eqqartugara siunissamuuneruvoq massakkut pigisagut pikkoriffiit ujartortariaqarpagut, massakkoqqissaaq naalakkersuisoqarfinni eqqaalaassavara inulerisut amerlasuut ilinniagaqanngitsut soorlu utoqqaat illuanni peqqinnissamut suliaqartut amerlasuut ilinniagaqaratik sulipput sulilluataarlutik. Taakkulu massakkut Danmarkimi ilinniarfeqarfik suleqatigalugu suliarivarput allagartartaarsinnaanerat, misissorneqarnialerput taakku sulisut, sulisuutigut, piginnaasaat suut, misilittagaat suut, pigineqareernersut, taava suna amigaatigineraat. Taava soorlu eqqartukkatsinnut taanna tulluartorujussuuvoq. Misissulaarsinnarlugu amigaataat pappilianngortillugu periarfissillugu. Ilai ukiut qulit sulinikuupput, ilai ukiut marluk pikkorilluinnarlutik. Ingerlariaqqinnissaa taanna misissuiffigivarput massakkut. Ilinniarfeqarfiit tassa assigiinngitsut aamma maannakkut sukateriffigineqarput. Ukua inuusuttut 3000 ilinnialernissaannut arlaatigut artukkiissanngila? Ilinniarfeqarfiit sukaterneqartut tassaakkajunnerupput uani GU-reersimalluni, GUX-ereersimalluni ingerlariaqqiffiit. Taakkua sukaterneqarput. Taakkua eqqartukkagut 3000 meeqqat atuarfianinngaanniit tassami. Qanoq taasarpaat. Sapaginneqarnikuupput. Taakkua toqqaannartumik eqqugaassanngillat. GU-rsimanngikkunik tassa massakkut taakkua qanoq, suliffeqarfinnut tunnganerusunik ilinniarnissaa taanna ujartorneqarpoq annerusumik. Vittu, suliffeqarfiit aamma eqqarsaatigalugit inuusuttoq qanoq pallinneqarsinnaanerpat siunissaa eqqarsaatigalugu pitsanngorsaatissalluni. Isumaqarpunga taanna oqariartuutigineqartoq eqqarsalersitsisoq. Ullumikkut periutsit atukkavut aallaavigalugit inuusuttut nalunaarsorsimaffiit avataaniittut tikinniarnissaat taanna ajornakusoortorujussuuvoq. Taamaattumik inuusuttut ornittagaannut qanilaarnerusumik naaperiarfissat atortariaqarput. Kisianni aamma inuusuttut akunnattumik ukioqalersimasut taakku imminut pilersorsinnaalereersimasussaagaluarlutik angajoqqaaminnut najugaqartut kaammattortariaqarput angajoqqaajusut aamma tassani annerusumik meeqqamik ilinniagaqalernissaannut kaammattuinissaannut. Ila tassaniikkami pisussaaffik inuiaqatigiittut uagut iliuuserisinnaasavut uaniipput naaperiarnissaat inuusuttut periarfissaqarput ilinniagaqarnissamut imaluunniit sulilernissaminnut. Taamaattumik nammaqataasariaqarput inuiaqatigiit aningaasarsiornerannut. Taannalu aatsaat angusinnaavarput inuusuttut piumassuseqarpata. Piumassuseqalersinnissaannullu kaammattuineq annerusoq pisariaqarpoq inuusuttut ileqqui periusaallu ullumikkut nutaanngoriartorput. Attaveqaatit nunarsuup sinnerani imaasiallaannaq ajornanngitsumik imminnut attaveqaqatigiittarput, taamaattumik attaveqariaatsit immaqa allanngortitertariaqarput inuusuttut oqaatigineqartartutut katanneqartartut taakku arlaatigut akuulersinniassagutsigit. Pavia, tassunga oqaasissaqarputit. Ja, unaana eqqaalaarniarlugu meeqqat atuarfiit eqqaaneqareermata, soorlu maani Nuummi qanimut suleqatigisorujussuuvoq meeqqat atuarfianni aqqutissiuussasut, skolevejlederit. Tassani atuarfimminngaanniit atuarfimmut tiimit atorneqartitaasut assigiinngitsorujussuupput. Taava soorlu taanna massakkut aamma inatsisitut atuutilernikuuvoq meeqqat atuarfianni naammassisut. Una pilersaarut handlingsplan piareersarfinni massakkut tunniuttalernikuuaat. Soorlu efterskoleerput imaluunniit inuussutissarsiuteqarnermut ilinniarfimmi qinnuteqarpoq. Taava tassani takusinnaavaat kikkunnukua ingerlariaqqittut. Taava ujartuinermi aqqutissiuussinermi taakku aallartinngitsoorsimasut aggersertarpugut oqaloqatigalugillu. Kisianni annikitsuaraannguit qisuariarneq ajorput. Ila allakkat siulliit marluk siulliit nassiukkaat qisuariartoqanngikkaat, suleqatitta allakkat tunniukkiartortarpaat angajoqqaajusumut. Taakkunani angajoqqaat aamma annikitsuararsuissaaffigineqqittarput taassuma tungaatigut. Taamaattumik taanna soorlu ippassaaninnguaq aqqutissiuussisut naapikkat maani Nuummi, taanna aamma ujartoqqippoq meeqqat atuarfiini aqqutissiuussisut. Ila massakkut aqqutissiuussisut saniatigut ilinniartitsisuupput aqqutissiuussisut. Tassani ujartortarpaat tiimit amerlanerit meeqqat atuarfiini aqqutissiuussinermut atorneqartuugunik. Taava immaqa tassami taakkua puigorneqarsinnaannginnaat meeqqat atuarfiini sulisut. Nivi, tassunga tunngatillugu oqaaseqarsinnaavit? Meeqqat atuarfiini pissutsit annertoorujussuaq kommuniniippoq. Taava massakkut naalakkersuisoqarfimminngaanniit kommuni qanimut suleqatigisorujussuuagut. Sermersuup ersarittorujussuarmik meeqqat atuarfiat sammilernikuuaa ukiuni uani piffimmi qaninnermi kommunalbestyrelsip soorlu ilaatigut meeqqat atuarfiatta ukiuani taallugu. Taanna sunniuteqarpoq, eqqarsartoqalerpoq, qanoq, siunnersuisarnerit suli annerusumik ingerlanneqassasut. Kommunini nammineq ilaa piumagunik borgmesterit uku. Kujataani aamma eqeersimaarfigilertorujuuaat Qaasuitsumilu. Nuannersorujuupput taakku pattalaarusunnarput aamma iluatsillugu. Kisianni piumagunik meeqqat atuarfiat inatsisitigut piareeqqavoq. Kisianni aquttut borgmesterit soorunalimi aamma naalakkersuisut ersarissumik angusaqarusukkutta Periarfissat tassaniipput. Ilinniarsimasunik ilaatigut amigaateqarpugut, kisianni periarfissaqarpugut aamma nunap avataaninngaanniit tikisitsinissamut. Meeraq akigineqassannginnami amigartoornermi ilaatigulluunniit. Aningaasat tunniunneqartarput amerlasoorparparujuit ilinniartitaanermut. Taamaattumik piumassuseruna taanna amigaatigigipput aaqqiinissatsinnut meeqqat atuarfianni. Tassa inuusuttut tikereerpagut 16-inik 25 ukiullit. Suli itinerusumik oqallisigisinnaagaluarpugut kisianni piffissaq tamaanga killeqarpoq. Taavalu eqqaasitsissutigissavara oqalliffik una naggataajungallarmat aasaanerani aallakaatitsisarneq aallartittussaanera pillugu. Qujanarlu tusarnaarassi, oqalliffik tamaanga killeqarpoq.